Bienvenidos, estamos aquí en la biblioteca del Cervantes, que además se llama Onetti, con dos escritores de España y América Latina en el Festival Lea, construyendo puentes, ¿no? Entonces no voy a hacer una introducción porque aquí es como vamos a estar más relajados, tomando un café y conociendo a los escritores. Así que el acto es más, no es tanto una presentación de vuestros libros, aunque vamos a estar hablando de vuestros libros y de literatura, obvio, pero es más para conoceros también un poco, para que el público os conozca un poco, porque el Festival Lea venís de muy lejos, entonces pues muchos de vuestros lectores quieren saber más de cosas relacionadas con la literatura y vuestros libros. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε όλους και σε όλες. Βρισκόμαστε εδώ στη βιβλιοθήκη του Ινστιτούτου Cervantes που έχει και το όνομα Juan Carlos Onetti, μαζί με δύο συγγραφείς, οι οποίοι είναι από την Ισπανία και από την Λατινική Αμερική, εδώ στο Φεστιβάλ Λέα, και οικοδομούμε γέφυρες. Δεν θα κάνω εισαγωγή, η σημερινή συζήτηση είναι αρκετά πιο χαλαρή. Ο σκοπός μας εδώ είναι να γνωρίσουμε λίγο περισσότερο τους δύο συγγραφείς. Δεν είναι μια παρουσίαση του έργου τους, αν και θα μιλήσουμε φυσικά για τα βιβλία τους και για την λογοτεχνία. Όμως ακριβώς επειδή έρχονται από πολύ μακριά, θέλουμε να τους γνωρίσουμε περισσότερο, γιατί πολλοί αναγνώστες των βιβλίων τους θέλουν να μάθουν περισσότερα πράγματα για αυτούς και για τις επιρροές τους σε σχέση με τη λογοτεχνία. Así que podemos hacer... Os voy a hacer preguntas, pero podéis hacer preguntas entre vosotros, hacer comentarios, y también el público probablemente quiera participar y hacer alguna pregunta o a Sara Mesa o a Carlos Fonseca. Επομένως, θα σας κάνω εγώ κάποιες ερωτήσεις. Επίσης, μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις μεταξύ σας και καλούμε φυσικά και τη συμμετοχή του κοινού, που μπορεί να κάνει τις δικές του ερωτήσεις και να συμμετάσχει και να μάθει ό,τι θέλει για την Σάρα Μέσα και τον Κάρλος Φονσέκα. Y si queréis, empezamos. Quería preguntar a los dos por vuestra infancia, ¿dónde habéis pasado gran parte de vuestra infancia, en qué país o en qué ciudad, y que si eso ha formado parte de vuestra inspiración como escritores. Επομένως, ξεκινώντας, θα ήθελα να σας ρωτήσω για τα παιδικά σας χρόνια, το παρελθόν σας. Σε ποιο μέρος, σε ποια χώρα, σε ποια πόλη περάσατε ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής σας και αν αυτό μετά αποτέλεσε έμπνευση για την διαμόρφωσή σας ως συγγραφής. ¿Quieres empezar? ¿Yo? Sí. Vale, pues empiezo. Buenas tardes. Gracias a todo el mundo por estar aquí y a las personas que han hecho posible que yo esté aquí. Bueno, vale, empiezo yo, que la infancia la tengo más lejos que Carlos. Bueno, yo nací en Madrid, pero me fui a vivir a Sevilla, que es una ciudad del sur de España, como sabéis, desde muy niña. Mis padres no eran ni madrileños ni sevillanos, es decir, que la mía es una historia típica de migración interna en la España de los años 70. Yo nací en el 76 y me crié en Sevilla en un barrio periférico. Bueno, cambiamos varias veces, pero siempre eran entorno obrero, de clase trabajadora. No había en mi entorno, en mi familia, gente dedicada al mundo de la cultura, pero tampoco a ningún otro tipo de trabajo intelectual. No había profesores, no había abogados, tampoco había médicos, ¿no? Ese es mi origen. Por supuesto que marca mi escritura, ¿no? Al principio yo pensaba que no. Al principio pensaba, con una visión bastante inocente por mi parte, que un escritor, una escritora en mi caso, se transporta a un mundo propio a través de la imaginación, la fantasía y la evolución de un mundo interior. Pero yo creo que a mí me lo ha demostrado la experiencia, los propios libros han ido asomando muchos elementos biográficos, mío autobiográficos, y la infancia muy especialmente.
Καλησπέρα και από μένα. Θέλω να ευχαριστήσω όλους και όλες σας που είστε εδώ μαζί μας και να ευχαριστήσω επίσης και τα άτομα που με έκαναν δυνατό να βρίσκομαι και εγώ σήμερα εδώ. Θα ξεκινήσω εγώ λοιπόν να απαντώ σε αυτή την ερώτηση, γιατί η παιδική μου ηλικία βρίσκεται πιο μακριά από μένα σε σχέση με τον Κάρλος. Γεννήθηκα στην Μαδρίτη, όμως από πολύ μικρή μετακόμισα στην Σεβίλη μαζί με την οικογένειά μου. Οι γονείς μου δεν είναι ούτε από τη Σεβίλη ούτε από τη Μαδρίτη. Είμαστε μια κλασική περίπτωση εσωτερικής μετανάστευσης στην Ισπανία τη δεκαετία του 70. Εγώ γεννήθηκα το 76. Πάντα ζούσαμε σε περιφερειακά προάστια, γειτονιές. Η οικογένειά μου προέρχεται από εργατική τάξη, δεν είχαμε άτομα στην οικογένειά μου που να είχαν ασχοληθεί με τον πολιτισμό, με τη λογοτεχνία, δεν είχαμε δικηγόρους, γιατρούς, καθηγητές κτλ. Αυτή είναι λοιπόν η καταγωγή μου. Και φυσικά και έχει διαμορφώσει και έχει αφήσει το στίγμα της στη λογοτεχνία μου. Εγώ στην αρχή νόμιζα ότι η γραφή μου δεν θα έχει να κάνει με το παρελθόν μου, ότι ο συγγραφέας μεταφέρεται στην ουσία σε έναν δικό του κόσμο μέσω της φαντασίας και μέσω της ανάπτυξης του εσωτερικού του κόσμου. Όμως δεν είναι αλήθεια. Όσο εξελισσόμουν ως συγγραφέας, έβλεπα ότι όλο και περισσότερο ήταν παρόντα στοιχεία του παρελθόντος μου και κυρίως της παιδικής μου ηλικίας. Todo eso he dicho. Increíble, ¿verdad? Lo digo rápido. Impresionante. Perdón. Bueno, muchísimas gracias también por estar acá. Estoy súper contento de estar con ustedes y también con Sara Mesa, a quien he leído y admiro mucho. En mi caso también, creo que como Sara también hay migraciones que marcan mi infancia. En mi caso, mi padre es costarricense y mi madre es puertorriqueña. Entonces, yo nací en Costa Rica y a los 7 años me mudé a Puerto Rico. Yo creo que ese desplazamiento me marcó mucho, porque en algún momento como empezó a ocurrir que en Costa Rica pensaban que yo era puertorriqueño y en Puerto Rico costarricense, ¿verdad? Entonces, de repente, ¿de dónde soy? Ese tipo de preguntas empiezan a surgir. Y creo que en los 3 libros que he escrito siempre está esa cuestión de, son personajes que viajan, personajes que de alguna manera se sienten un poco extranjeros, personajes que están un poco errantes, ¿verdad? Y que de alguna manera buscan construir hogares a través del arte o a través de la ficción. Eso por una parte. Por otra parte diría que a veces me doy cuenta que regreso mucho a la infancia para pensar la literatura. Como estaba pensando ahora que las metáforas que utilizo para hablar de mis libros siempre son como muy infantiles, son rompecabezas, caleidoscopios, estereogramas, estas cositas que uno miraba y torcía la mirada y de repente aparecía como una jirafa o algo así. Entonces creo que esas formas un poco juguetonas de la infancia me han ayudado también a pensar las formas literarias. Να σας ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου που είστε εδώ. Είναι μεγάλη μου χαρά να βρίσκομαι εδώ μαζί σας, αλλά και μαζί με τη Σάρα Μέσα, που είναι μια συγγραφέα την οποία έχω διαβάσει και θαυμάζω πάρα πολύ. Θα σας μιλήσω λίγο για εσωτερική μετανάστευση, όπως είπε και εκείνη. Στη δική μου περίπτωση γεννήθηκα στην Κώστα Ρίκα. Ο πατέρας μου είναι από την Κώστα Ρίκα και από πολύ μικρή μεταναστεύσαμε στο Πουέρτο Ρίκο. Η μητέρα μου είναι από το Πουέρτο Ρίκο. Εγώ γεννήθηκα στην Κώστα Ρίκα και 7 χρόνια μετά πήγαμε στο Πουέρτο Ρίκο. Η μετανάστευση αυτή με στιγμάτισε φυσικά, γιατί όταν έφτασα στο Πουέρτο Ρίκο μου έλεγαν ότι είμαι από την Κώστα Ρίκα και όταν πήγαινα μετά στην Κώστα Ρίκα μου έλεγαν ότι είμαι από το Πουέρτο Ρίκο και συνέχεια αυτό το πράγμα. Και αυτό σου δημιουργεί την ανασφάλεια να λες τελικά από πού είμαι ξένος σε κάθε μέρος που πηγαίνω. Και νομίζω ότι αυτή η ανησυχία αποτυπώνεται και στα 3 βιβλία που έχω γράψει, όπου δημιουργώ χαρακτήρες οι οποίοι ταξιδεύουν, νιώθουν ξένοι και πάντα προσπαθούν όπου πηγαίνουν να φτιάξουν ένα σπιτικό, είτε μέσω της τέχνης είτε μέσω της φαντασίας τους. Επίσης, πολύ συχνά επιστρέφω στα βιώματα της παιδικής μου ηλικίας για να σκεφτώ την λογοτεχνία. Για παράδειγμα, οι μεταφορές που χρησιμοποιώ στα λογοτεχνικά μου έργα βασίζονται σε παιδικές μεταφορές και παιχνίδια, όπως παζοκεφαλιές, καλλιδοσκόπια και τα λοιπά. Και αυτά με βοηθούν να γράψω το έργο μου. Si me permitís un comentario, me parece curioso y es como un juego de palabras, pero cuando dices, Sara, que naciste en Madrid y luego te fuiste a Sevilla, cuando eso lo dices en España, es totalmente diferente que cuando lo dices aquí en Grecia, porque Sí, que no es nada, claro. para nosotros, ¿sabes? No es lo mismo Sevilla, Madrid. Si alguien no ha viajado,
Claro, claro. Y imagínate con América Latina, que es mucho más lejos. Tienes que cruzar el Atlántico para estar. Entonces, todo eso es como un juego de palabras para los griegos. Me parece curioso que estamos diciendo la misma palabra, pero la misma palabra en diferentes países significa otra cosa. Tiene otro significado España en España que España en Grecia o América Latina en Grecia. Es como... Y me parece que la literatura tiene mucho que ver con eso, con los significados de las palabras, de las imágenes. Vais construyendo un universo, pero que no es fácil entenderlo, construirlo. Claro. Ahí, por eso se nos traduce. Sí, no, hay algo también interesante de eso, ¿verdad? Como que cuando se nos traduce, cómo se leen los libros en otros contextos, ¿verdad? De repente, un libro nuestro leído en España, en América Latina, el contexto de lectura es completamente distinto. O sea, es como los libros toman como una vida distinta. Okay. Μου επιτρέψετε να κάνω ένα σχόλιο. Βρίσκω ενδιαφέρον αυτό που συζητήσαμε μόλις. Μου φαίνεται ότι είναι σαν ένα λογοπαίγνιο, ένα παιχνίδι με τις λέξεις. Άρα μας είπε ότι γεννήθηκε στη Μαδρίτη, αλλά μετακόμισε, μετανάστευσε, χρησιμοποίησε αυτή τη λέξη, στην Σεβίλη. Και νομίζω ότι αυτό είναι διαφορετικό αν το ακούσει κάποιος στην Ισπανία από ότι όταν το ακούει κάποιος στην Ελλάδα. Για μας είναι κάτι το διαφορετικό. Και το ίδιο, για παράδειγμα, η μετανάστευση στη Λατινική Αμερική είναι κάτι που έχει μεγαλύτερη έκταση. Πρέπει κάποιος να περάσει τον Ατλαντικό ωκεανό. Χρησιμοποιούμε λοιπόν την ίδια λέξη, η οποία όμως παίρνει άλλη σημασία ανάλογα με το πού βρισκόμαστε. Είναι διαφορετικό να μιλάς για την Ισπανία όταν είσαι στην Ισπανία και διαφορετικό να μιλάς για την Ισπανία όταν είσαι στην Ελλάδα ή για τη Λατινική Αμερική όταν βρίσκεσαι στην Ελλάδα. Και νομίζω ότι με αυτό έχει να κάνει ακριβώς η λογοτεχνία. Η λογοτεχνία έχει να κάνει με τη σημασία που παίρνουν οι λέξεις και οι εικόνες. Φτιάχνουμε σιγά σιγά ένα δικό μας σύμπαν, το οποίο όμως είναι δύσκολο να το καταλάβουμε. Και εδώ είπε η Σάρα ότι γι' αυτό το λόγο μας μεταφράζουν κιόλας, μεταφράζουν το έργο μας. Και ο Κάρλος πρόσθεσε ότι ναι, και είναι ενδιαφέρον πάντα όταν μεταφράζουμε τα βιβλία, γιατί είναι ωραίο να βλέπεις πώς ερμηνεύονται σε ένα διαφορετικό συγκείμενο. Είναι σαν να έχουν μια διαφορετική ζωή ξαφνικά. A mí siempre me gusta esa pregunta cuando la leo en una entrevista de varios autores. ¿Cuál ha sido la influencia más grande para introduciros al universo de los libros? Es decir, había un tío, había un padre, había una biblioteca que ha sido como la influencia más grande para acercaros. Tú has dicho que no había en tu familia, que no había en tu entorno, en tu barrio donde has vivido. Entonces, ¿cuál era esa influencia que te ha acercado al mundo de los libros? Πάντα μου αρέσει να διαβάζω αυτή την ερώτηση σε συνεντεύξεις από διάφορους συγγραφείς. Ποια ήταν η μεγαλύτερη επιρροή που είχατε, με την οποία μπήκατε ξαφνικά στον κόσμο των βιβλίων? Είχατε κάποιον θείο, πατέρα σας ή μια βιβλιοθήκη κοντά στο σπίτι σας? Και Σάρα, εσύ μας είπες πριν ότι στον περίγυρο και στην οικογένειά σου δεν είχες συγγραφείς. Επομένως, ποια ήταν η μεγαλύτερη επιρροή που είχες? No sé, es difícil saber eso, ¿no? En mi casa familiar, cuando yo era niña, había libros, más que en otras casas, porque aunque en otras casas del entorno, quiero decir, porque aunque es cierto lo que he dicho antes, de que en mi familia no había gente proveniente del mundo intelectual, sí había como una especie de respeto, una especie de visión reverencial hacia la cultura, hacia la alta cultura, incluso música clásica, libros. Entonces, bueno, en aquella época era una modesta biblioteca con colecciones de kioscos y de círculos de lectores que iban vendiendo por las casas, pero fue un disparador para mí. Igual para mis hermanos no, o sea, que también creo que hay algo que, una predisposición en mí, no sé por qué. Y luego leí mucho ya a partir de... No sé, era una gran usuaria de bibliotecas públicas yo, pero mucho. No sé, fue una mezcla de una tendencia mía, entiendo, un interés y, bueno, por supuesto los tebeos, los cómics que yo leía de niña con voracidad, posiblemente despertaron ese interés en las historias, en contar historias y en leerlas, ¿no?
Δύσκολο να απαντήσω σε αυτήν την ερώτηση. Να πω μόνο ότι στο σπίτι μου είχαμε πάρα πολλά βιβλία, πολύ περισσότερα σε σχέση με άλλα σπίτια του περίγυρού μου. Και σίγουρα αυτό που σας είπα πριν είναι σωστό, ότι ναι, δεν είχαμε πολλούς... Στην οικογένειά μου δεν είχαμε κανέναν που να ασχολείται με τον πολιτισμό, όμως πάντα υπήρχε ένας βαθύς σεβασμός για τον πολιτισμό, για την κλασική μουσική, για τα βιβλία. Και διάβαζα όλες τις συλλογές από βιβλία που είχαμε στο σπίτι, ήταν μια ταπεινή συλλογή τότε από βιβλία, Κιόκο και όλο τον κύκλο των συγγραφέων τότε που ήταν διάσημοι και κυκλοφορούσαν, και νομίζω ότι αυτό πυροδότησε σε μένα κάτι, πυροδότησε την αγάπη μου για την λογοτεχνία. Ίσως λόγω προηγούμενης κλίσης που είχα από πάντα, γιατί δεν είχε την ίδια επίδραση και στα αδέρφια μου, για παράδειγμα. Επίσης, εγώ πήγαινα πάρα πολύ στις δημόσιες βιβλιοθήκες, οπότε ίσως τελικά είναι ένα μείγμα δικής μου τάσης, ενδιαφέροντος και φυσικά τα κόμιξ που διάβαζα πάρα πολύ ως κοριτσάκι, ξύπνησαν μέσα μου το ενδιαφέρον να λέω ιστορίες και να διαβάζω ιστορίες. Sara, me gusta mucho lo que dices de los cómics. ¿Cómo se llaman? Tebeos. Tebeos en español. Mira, eso que tienes atrás, Mortadelo y Filemón, eso era mi alimento diario. Ah, mira, de ahí viene Sara Mesa. Pero sí, sí. Bueno. Pero me gusta mucho porque también me ayuda con mi respuesta, porque en mi caso yo no era el gran lector en la casa, el gran lector era mi hermano. Mi hermano es el lector como de la literatura clásica, tipo Julio Verne, por ejemplo, algo que los niños leen. Y en mi caso yo creo que si había libros se veían de otra manera, ¿verdad? Por ejemplo, a mí me encantaban estos álbumes en donde uno coleccionaba pegatinas de fútbol o algo así, entonces, y cualquier tipo de colección. Entonces yo creo que esos álbumes de colecciones, de monedas, de pegatinas, de almanaques, de sellos, ese tipo de cosas fue como de alguna manera mis primeros libros. Y me gusta pensar también que los libros siempre son como, tienen algo como de colecciones. Y lo otro que siempre me gustaba mucho y también son como libros infantiles, eran esos libritos que uno leía donde uno decía, si te gusta esta historia, brinca la página 75. Si sí. quieres ser... Vive tu propia aventura. Vive tu propia aventura. Este Sí. tipo de libros que podían de repente ser más fragmentarios que lineales, Sí. creo que como sin querer, yo creo que tal vez me marcaron un poco, porque Sí, hasta el sí. día de hoy me gusta esa idea de que Sí, uno pueda sí, sí. brincar un poco. Μου αρέσει πολύ αυτό που είπε Σάρα για τα κόμιξ, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ να απαντήσω και εγώ σε αυτή την ερώτηση. Και η Σάρα μας είπε ότι το κόμιξ που βλέπουμε πίσω είναι κάτι που διάβαζε κάθε μέρα ως κοριτσάκι. Λοιπόν, στη δική μου περίπτωση, εγώ δεν ήμουν ο μεγαλύτερος αναγνώστης στην οικογένειά μας. Ήταν ο αδερφός μου. Ο αδερφός μου διάβαζε τα κλασικά βιβλία που διαβάζουν τα παιδιά, Ιούλιος Βέρνη κτλ. Εμένα μου άρεσαν τα άλμπουμ όμως, τα συλλεκτικά άλμπουμ. Για παράδειγμα, έκανα συλλογή από αυτοκόλλητα, ποδοσφαιριστών, έκανα και γενικά συλλογές από νομίσματα, γραμματόσημα κτλ. Και αυτά τα άλμπουμ θεωρώ ότι ήταν τα πρώτα μου βιβλία και πάντα μου αρέσει να σκέφτομαι τα βιβλία ως μικρές συλλογές επίσης. Και μου άρεσαν επίσης τα βιβλία που διαβάζαμε, παιδικά βιβλία πολύ χαρακτηριστικά, τα οποία έχουν όνομα «Ζήσε τη δική σου περιπέτεια» και σου λένε ότι αν σου άρεσε αυτή η ιστορία που διάβασες, σε παραπέμπω στην σελίδα νούμερο 75 και έτσι είναι αποδομημένα, δεν ακολουθούν μια γραμμική δομή. Mortadelo y Filemón είναι το Mickey Mouse των Ισπανών. Είναι πολύ χαρακτηριστικό. Είναι πώς έχουμε εμείς τον Τυραμόλα, δεν ξέρω, κάποιο κόμικ ελληνικό που το διαβάζουμε. ¿Lo hay también en América Latina, Mortadelo? Sí, claro, claro. Aquí no lo hay, por eso he hecho un comentario sobre... Sí, está traducido. Ibáñez era millonario, o sea, estaba traducido en todos lados. Cuando yo era pequeño no había... Otra cosa es la difusión que tuviera, claro, pero estaba... ¿Y cómo se traduce contra el gang del chicharrón? Esa sí sería la sí, pregunta. sí. Chicharrón. Pues has mencionado, Sara, las bibliotecas públicas y tenía preparada una pregunta que, bueno, con la ocasión que estamos en la biblioteca del Instituto Cervantes, en Grecia no hay una tradición como la hay en España o en el mundo hispano de las bibliotecas públicas. No es tan común aquí, no hay tanta gente, no hay tantos usuarios, hay otro tipo de costumbres. Entonces quería preguntaros, con esa ocasión, como vivís en otros países diferentes de Grecia,
costumbres que tiene la gente de leer. Entonces, uno, por ejemplo, es la biblioteca pública, que para los griegos es algo que no es tan común, pero algo que por vuestros viajes o costumbres que habéis visto en el extranjero que tienen que ver con la costumbre de leer, de la gente, de cómo usa los libros, cómo se acerca a los libros. Empieza tú ahora. Así vamos. Claro, sí. Un momentito. Un momento, λοιπόν. Μου άρεσε αυτό που είπε, Σάρα, για τις δημοτικές βιβλιοθήκες και αυτό με φέρνει στην επόμενη μου ερώτηση, μιας και βρισκόμαστε στη βιβλιοθήκη του Ινστιτούτου Θερβάντες. Στην Ελλάδα δεν έχουμε μακρά παράδοση τέτοιων βιβλιοθηκών, δεν είναι πολύ κοινές, δεν πηγαίνει πολλοί κόσμος, δεν έχουμε αυτή την συνήθεια όπως για παράδειγμα ίσως στη Λατινική Αμερική ή στην Ισπανία. Επομένως, εσείς που έρχεστε από άλλες χώρες, ήθελα να σας ρωτήσω, τι διαφορές βλέπετε στις αναγνωστικές συνήθειες των ανθρώπων στο εξωτερικό σε σχέση με τις αναγνωστικές συνήθειες στην Ελλάδα? Voy a hablar en el contexto puertorriqueño, en donde las bibliotecas juegan un rol fundamental porque lamentablemente las librerías han sufrido mucho últimamente y en la isla últimamente nada más nos quedan 2 o 3 librerías. Y dicho esto, significa también que las editoriales están en una situación muy precaria, lo cual significa que muchos de nuestros grandes autores no han sido reeditados en muchísimos años y no podemos encontrar los libros. Entonces, en esos contextos, la circulación de libros es muy interesante. Las bibliotecas, obviamente, puede ser que tengan, por ejemplo, un ejemplar de un gran poeta. Pero entonces, ¿cómo circula ese libro? Y algo que siempre me parecía súper bonito cuando estaba creciendo y era adolescente, era que ciertos poetas circulaban en fotocopias. Entonces todo el mundo fotocopiaba. Alguien tiene el libro de Manuel Ramos Otero. Vamos a fotocopiarlo, a circularlo. Y eso crea ciertos círculos y vínculos de amistad ligados y sociabilidad legados a la literatura, que me parece como súper chéveres y súper bonitos. Θα μιλήσω για το Πουέρτο Ρίκο, όπου οι δημοτικές βιβλιοθήκες παίζουν έναν θεμελιώδη ρόλο εκεί, γιατί δυστυχώς τα βιβλιοπωλεία μας έχουν πληγεί σφοδρά και σήμερα μάλιστα στο νησί υπάρχουν μόνο 2 με 3 βιβλιοπωλεία. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα και οι εκδοτικοί οίκοι να έχουν περιέλθει σε μεγάλη επισφάλεια και πολλοί από τους μεγάλους μας συγγραφείς να μην μπορούν πια να εκδώσουν τα βιβλία τους και άρα δεν τα βρίσκουμε. Επομένως, αυτό που μου φαίνεται πολύ ενδιαφέρον είναι το πώς κυκλοφορούν αυτά τα βιβλία των μεγάλων συγγραφέων. Για παράδειγμα, σε μια δημοτική βιβλιοθήκη μπορούμε να βρούμε ένα και μόνο αντίτυπο ενός μεγάλου ποιητή. Και το όμορφο με αυτό είναι το πώς κυκλοφορούν αυτά τα βιβλία. Σε φωτοτυπίες πολλές φορές. Βλέπουμε έργα μεγάλων συγγραφέων να κυκλοφορούν φωτοτυπημένα και αυτό δημιουργεί μεγάλους δεσμούς φιλίας, στενούς δεσμούς μεταξύ των ανθρώπων που είναι αφιερωμένοι αυτοί οι δεσμοί στη λογοτεχνία μόνο και μου φαίνεται πάρα πολύ όμορφο. Pues, claro, en España la situación es muy diferente. Y sí, las bibliotecas públicas funcionan muy bien, por suerte. Y ahora lo que se está produciendo es un fenómeno, no sé si allí más que en otros sitios, ¿no? Que es el club de lectura. Hay muchísimos clubes de lectura auspiciados por bibliotecas públicas, pero por librerías también, grupos de gente que se junta y lee y hablan sobre libros. Eso no existía cuando yo empecé a convertirme en una lectora, ¿no? Y quizá pienso, me hubiera venido bien, porque yo leía y no compartía con nadie aquello que leía. Era para mí leer es algo solitario, porque lo haces en soledad, es cierto, ¿no? Pero en la idea de reunirse y hablar sobre libros, ¿no? Eso no existía, y ahora hay montones. Y bueno, me parece algo muy interesante, desde luego. Στην Ισπανία τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά. Υπάρχουν πάρα πολλές δημόσιες βιβλιοθήκες, οι οποίες πηγαίνουν πάρα πολύ καλά. Και ένα καινούριο φαινόμενο, το οποίο υπάρχει τελευταία, είναι οι λεγόμενες λέσχες ανάγνωσης, οι οποίες δημιουργούνται είτε από βιβλιοπωλεία, είτε από τις ίδιες τις δημόσιες δημοτικές βιβλιοθήκες, είτε απλά από ομάδες ανθρώπων που θέλουν να συναντιούνται και να συζητούν τα βιβλία. Αυτό ήταν κάτι το οποίο δεν υπήρχε όταν εγώ ξεκίνησα την πορεία μου ως αναγνώστρια και νομίζω ότι θα μου έκανε καλό τότε να μπορώ να
να μοιράζομαι με άλλους τις σκέψεις μου για τα βιβλία που διάβαζα, γιατί για μένα η πράξη της ανάγνωσης ήταν πάντα κάτι πολύ μοναχικό. Δεν υπήρχε αυτή η ιδέα του να μοιραζόμαστε με τους άλλους τις ιδέες μας και πραγματικά μου φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Si queréis pasamos a los libros, a lo que habéis escrito. Quería preguntaros sobre fuentes de inspiración. Entonces, si queréis mencionar un libro en concreto o un protagonista de un libro, la trama, ¿cómo ha surgido la idea de un libro en concreto? Nos gustaría así como reflexionar sobre eso, de cómo habéis pensado, o sobre el último libro que se ha traducido, o sobre algo del pasado, o un protagonista, lo que sea. Περνάμε λοιπόν στην επόμενη ερώτηση για τα βιβλία τα οποία έχετε γράψει και θέλω να σας ρωτήσω για τις πηγές έμπνευσής σας, κάποιος πρωταγωνιστής, η πλοκή ενός βιβλίου, ένα συγκεκριμένο βιβλίο. Ποια είναι η ιδέα, η έμπνευση πίσω από το έργο που έχετε κάνει, είτε αυτό πρόκειται για το τελευταίο μεταφρασμένο, το πιο πρόσφατα μεταφρασμένο βιβλίο σας, είτε για κάποιο πιο παλιό. Sí, bueno, en este caso podría hablar tal vez de Museo Animal, que es la última novela que ha salido acá traducida. En ese caso, bueno, la inspiración viene de lugares extraños que uno a veces no se imagina, y no siempre de los lugares literarios o de alta cultura. Por ejemplo, recuerdo que cuando yo estaba pensando esa novela en el 2011, 2012, mi esposa me invitó a una exhibición en el Museo Metropolitano de Manhattan, y era una exhibición sobre la moda, sobre un diseñador de modas que recientemente había muerto, que se llamó Alexander McQueen. Y yo dije, no, ¿cómo va a ser? ¿Qué me va a gustar a mí eso de la moda y todo? Y un poco a regañadientes fui y me fascinó. Era una exhibición en donde se exhibía cómo Alexander McQueen había encontrado en el mundo de lo animal una forma para pensar esa pregunta de por qué es que nos vestimos así, por qué es que nos ponemos colores. Y a mí me fascinó tanto que decidí de alguna manera que uno de los protagonistas de Museo Animal, una diseñadora en este caso, Virginia McAllister, iba a ser inspirada en ese diseñador Alexander McQueen, cuya vida después empecé a explorar y me pareció fascinante. Entonces yo creo que a veces pensamos que las influencias siempre son literarias, pero las influencias vienen de todas partes, hasta de una exhibición de moda que uno llega un poco a regañadientes en Manhattan. Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω για το τελευταίο βιβλίο μου, το οποίο μεταφράστηκε στα ελληνικά, το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Η αλήθεια είναι ότι η έμπνευση έρχεται από τα πιο παράξενα μέρη, από μέρη τα οποία δεν μπορούμε κάποια φορά να φανταστούμε καν και δεν έχουν να κάνουν πάντα με τον υψηλό πολιτισμό ή την λογοτεχνία. Όταν σκεφτόμουν αυτό το βιβλίο το 2011, το 2012, περίπου η γυναίκα μου, η σύζυγός μου, με πήγε να δω μια έκθεση μόδας στο Μουσείο Μετροπόλιταν του Μανχάταν. Ήταν έκθεση μόδας από τον σχεδιαστή Alexander McQueen, ο οποίος δεν ζει πια, και εγώ σκεφτόμουν τι πάω να κάνω τώρα εγώ σε αυτή την επίδειξη μόδας και πήγα γκρινιάζοντας, να σας πω το λιγότερο. Όμως τελικά εξεπλάγει και μου άρεσε πάρα πολύ η επίδειξη και μου άρεσε ακριβώς η έμπνευση που είχε ο Alexander McQueen και το ερώτημα που έφερε στο μυαλό του, πώς εξερευνώντας τον κόσμο των ζώων προσπαθούσε να απαντήσει στα ερωτήματα ότι γιατί ντυνόμαστε οι άνθρωποι με τον τρόπο που ντυνόμαστε, γιατί μας αρέσουν τα χρώματα κτλ. Μου άρεσε τόσο πολύ που αποφάσισα μία από τις πρωταγωνίστριες του βιβλίου μου να είναι σχεδιάστρια μόδας. Το όνομά της είναι Virginia McAllister. Και η πρωταγωνίστρια αυτή είναι ακριβώς εμπνευσμένη πάνω στην προσωπικότητα του Alexander McQueen. Επομένως, η έμπνευση έρχεται από τα πάντα και όχι μόνο από την λογοτεχνία. Μπορεί να μας έρθει απλά από μια επίδειξη μόδας που κάποιος πήγε να παρακολουθήσει με κακή διάθεση στην αρχή. Es muy interesante esto que acabas de contar, ¿no? Porque de alguna manera representa, o sea, que la inspiración no es algo que venga de fuera, tanto como un encuentro con algo que despierta algo que ya estaba en ti y que tiene a menudo mucho que ver con el azar y también con la ruptura de la expectativa. Tú pensabas que jamás te hubiera interesado una exposición sobre moda y no solo eso, sino que eso hace que
surja de alguna manera un estímulo, ¿no? Pero yo creo firmemente que eso ya estaba dentro de ti. Entonces, esa manera de entender la escritura, porque esto es una labor de preescritura, no te has puesto todavía a juntar una palabra con otra, pero el proceso ya ha empezado. Para mí tiene que ver mucho con el descubrimiento, suena un poco místico, perdón, pero con el descubrimiento de algo interior, algún tipo de cualidad tuya, de interés, deseo, obsesión incluso, que de alguna manera se despierta de la manera a veces más sorprendente posible. Y también coincido mucho contigo en esto que comentas de que cuando se nos pregunta a los escritores por la influencia siempre hablamos de otros escritores, ¿no? Y yo, por ejemplo, que veo casi una película al día, me gusta muchísimo el cine, veo series también, pero sobre todo películas, y llevo así prácticamente toda mi vida, pienso que es imposible que todo ese material estético, narrativo no me haya influido, ¿no? O sea que en mi caso, puede ser una exposición como tú, puede ser el cine, puede ser, por supuesto, la observación del mundo, ¿no? Ese te documenta, sí, me documento viviendo. Yo qué sé, los sueños, mil cosas, puede ser cualquier cosa que despierte algo en ti. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που είπες μόλις, γιατί μας κάνει να καταλάβουμε ότι η έμπνευση δεν είναι κάτι που απλά έρχεται από έξω. Είναι κάτι το οποίο συναντάει αυτό που έχουμε ήδη μέσα μας και ξυπνάει κάτι καινούριο. Αυτό βασίζεται πολλές φορές στην τύχη ή πολύ απλά σε μια εσωτερική σύγκρουση που έχει να κάνει με τις προσδοκίες μας. Όπως για παράδειγμα, εσύ έλεγες ότι δεν θα σου άρεσε ποτέ μια επίδειξη μόδας και να όμως που ενέπνευσε την πρωταγωνίστρια του βιβλίου σου. Και νομίζω ότι αυτό σημαίνει ότι ήδη είχες εσύ την προδιάθεση μέσα σου, γιατί δεν είχες ξεκινήσει να γράψεις το βιβλίο, ήσουν στην αρχική διαδικασία της συγγραφής και θα ακουστεί λίγο κλισέ αυτό που θα πω, αλλά νομίζω ότι η διαδικασία της συγγραφής έχει να κάνει με την ανακάλυψη μιας εσωτερικής δικής μας ποιότητας, ενός χαρακτηριστικού, μιας αιμονής, ενός πόθου, που ξυπνάει μέσα μας με τον πιο περίεργο τρόπο πολλές φορές. Και επίσης, στην ίδια γραμμή, το ίδιο συμβαίνει και με την έμπνευση που παίρνουμε από άλλους καλλιτέχνες γύρω μας. Εγώ για παράδειγμα, είμαι λάτρης του σινεμά, του κινηματογράφου. Βλέπω μία ταινία κάθε μέρα σχεδόν, βλέπω και πολλές σειρές, αλλά κυρίως ταινίες και νομίζω ότι είναι αδύνατον να μην επηρεάζομαι από όλα αυτά τα πράγματα που βλέπω. Επομένως, τελικά η έμπνευση έρχεται από τα πάντα. Μπορεί να είναι ο κινηματογράφος, μια επίδειξη μόδας, τα όνειρά μας ή γενικότερα το ότι παρατηρούμε τον κόσμο γύρω μας και ξυπνάει κάτι καινούριο μέσα μας. Me encantan las rayas que hace cada vez que... Eso está liso. Hay dos Saras Mesas en esta mesa, ¿no? Y dos Carlos Fonseca. A veces con enfado, ¿no? Bueno, muchos escritores son también docentes, son también periodistas. Es muy común ejercer otros trabajos. Entonces quería preguntaros si en vuestro caso pasa eso. Ya sé que Carlos Fonseca es docente, pero quería preguntar si ese otro trabajo te nutre como escritor. Seguro que hay una influencia, pero hay casos que para un escritor es divertido, surgen ideas, es una influencia fuerte o hay como un vínculo muy fuerte con ese otro trabajo que tiene que ver con la escritura, pero tiene que ver con los libros, pero no es la escritura de los libros de literatura que escribís. Υπάρχουν πάρα πολλοί συγγραφείς οι οποίοι είναι ταυτόχρονα καθηγητές ή δημοσιογράφοι, κάνουν δηλαδή δύο δουλειές. Θέλω να σας ρωτήσω αν και στη δική σας περίπτωση ισχύει αυτό. Ξέρουμε ήδη ότι ο Κάλλος, για παράδειγμα, είναι καθηγητής, έχει μια άλλη δουλειά. Και θεωρείτε ότι αυτή η δεύτερη δουλειά τροφοδοτεί το συγγραφικό σας έργο, λόγω για παράδειγμα της επιρροής που μπορεί να έχετε από αυτή την άλλη δουλειά, το ότι μπορεί να είναι διασκεδαστική, μπορεί να σας δίνει ιδέες ή επειδή υπάρχει σε αυτή την άλλη δουλειά επίσης μια στενή σχέση με την γραφή, τη λογοτεχνία και τα βιβλία, χωρίς όμως να σημαίνει ότι ασκείτε εκείνη τη στιγμή το συγγραφικό σας έργο.
Sí, bueno, en mi caso es el salón de clase, ¿verdad? Pues dicto cursos en la universidad y eso me gusta. Primero por el contacto con los muchachos jóvenes y la pregunta de cómo están leyendo, ¿verdad? Porque creo que los modos de lectura cambian a través de las distintas generaciones. Entonces, eso por una parte. Y ya como tal, el salón de clases me gusta porque lo veo tanto no como un lugar en donde uno se pregunta por verdades, sino uno se pregunta por cómo este autor o esta autora concibe la literatura a partir de cierta escritura, ¿verdad? Por ejemplo, si uno pone un libro de Juan Rulfo sobre la mesa, la pregunta es, ¿cómo lo hacía, verdad? ¿Cómo desde adentro estaba construyendo un mundo y una concepción de lo que era la literatura a partir de poner el papel y en poner palabra, palabra, palabra y construir una poética de lo que era el mundo? Y lo mismo con Clarice Lispector, lo mismo con Ricardo Piglia, ¿verdad? Entonces, creo que ese ejercicio de meterse dentro de los libros y un poco preguntarse cómo este escritor hacía lo que hace y qué tipo de concepción de la literatura ese ejercicio acaba construyendo es algo que el salón de clase le da a uno, en un contexto que es también comunitario, en un caso, como decía antes Sara, que si no el contexto literario puede ser muy solitario, ¿verdad? Entonces yo creo que es un vínculo entre la soledad y la comunidad. Εμένα μου αρέσει πολύ να παραδίδω διαλέξεις και να κάνω μαθήματα στο πανεπιστήμιο, γιατί πρώτα απ' όλα μου αρέσει η επαφή που έχω με τους νέους φοιτητές και το ερώτημα που προκύπτει είναι με τι τρόπο διαβάζουν οι νέοι άνθρωποι, γιατί νομίζω ότι ο τρόπος ανάγνωσης αλλάζει ανάλογα με τη γενιά. Μου αρέσει πολύ λοιπόν το να παραδίδω μαθήματα, γιατί η ερώτηση για μένα, η πραγματική, είναι πώς ο κάθε συγγραφέας ερμηνεύει μόνος του ή συλλαμβάνει την λογοτεχνία. Για παράδειγμα, αν κάποιος βάλει στο τραπέζι ένα βιβλίο του Χουάν Ρούλφο, η ερώτηση είναι πώς τα κατάφερνε να γράφει τέτοια έργα, πώς δημιουργούσε έναν κόσμο ή μια ιδέα του τι ήταν η λογοτεχνία, βάζοντας απλώς λέξεις στη σειρά με κάποιον τρόπο. Το ίδιο και με τον Ρικάρδο Πίγλια και με άλλους συγγραφείς. Και νομίζω ότι αυτή η άσκηση του να μπαίνουμε μέσα βαθιά στο βιβλίο και να αναρωτιόμαστε για το τι είδους σύλληψη της λογοτεχνίας παρουσιάζει ο κάθε συγγραφέας, είναι αυτό που δημιουργεί έναν ιδιαίτερο δεσμό και μεταφέρει κάτι το οποίο, όπως μας είπε και η Σάρα πριν, ήταν περισσότερο μοναχικό η διαδικασία της ανάγνωσης, δηλαδή σε ένα συλλογικό πλαίσιο που είναι μέσα σε μία τάξη με άλλους ανθρώπους. Είναι δηλαδή ο σύνδεσμος ανάμεσα στο μοναχικό και στο συλλογικό. Υπάρχει ένα μεγάλο. Bueno, en mi caso es muy diferente porque mi experiencia ha sido muy distinta, ¿no? Yo durante mucho tiempo tuve que compatibilizar la escritura con otros trabajos. Fui profesora también, pero de secundaria. O sea, si yo ponía un libro de Juan Rulfo sobre la mesa, me dirían, maestra, ¿esto qué es? No. O sea, nada. Y luego he estado con trabajos de oficina, en los que digamos que no he tratado precisamente con gente con la que pudiera compartir nada referente a los libros, ¿no? Y tú has preguntado, ¿el trabajo de otro escritor? Bueno, por fortuna, ahora ya solamente me dedico a escribir, ¿no? ¿El trabajo de otro escritor le nutre de alguna manera? Hombre, a mí todo eso me ha nutrido un montón, pero también, o sea, te puede nutrir, te puede matar, las dos cosas, como escritora también, porque no tienes tiempo, porque tu energía se va en otra cosa, y porque en concreto el trabajo de oficina, de lo que irá mi próximo libro, o sea, fija, si ha nutrido eso, realmente puede matarte, realmente, en mi opinión, ¿no? ¿Pero qué? Pues ya está. Λοιπόν, η δική μου περίπτωση είναι λίγο διαφορετική, γιατί είχα διαφορετική εμπειρία με την ανάγνωση και με την συγγραφή. Εγώ χρειάστηκε για αρκετό καιρό να συνδυάσω άλλες δουλειές με την συγγραφή. Υπήρξα και εγώ καθηγήτρια δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, όμως αν
παρουσίαζα ένα βιβλίο του Juan Rulfo μέσα στην τάξη, θα μου έλεγαν δασκάλα, τι κάνεις, δεν μπορούμε να διαβάσουμε αυτό το βιβλίο. Και έκανα πάρα πολλές δουλειές γραφείου. Επίσης, όπου το λιγότερο μπορώ να πω είναι ότι δεν συναναστράφηκα ακριβώς και με κόσμο με τον οποίο μπορούσα να μοιραστώ τίποτα σχετικό με την λογοτεχνία. Ευτυχώς έχω την τύχη σήμερα να ασχολούμαι αποκλειστικά με την συγγραφή και σχετικά με την ερώτηση αν με τροφοδότησε κάπως την έμπνευσή μου αυτή η δεύτερη δουλειά, σίγουρα. Όλα αυτά που έζησα αποτέλεσαν έμπνευση για μένα. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να σε τροφοδοτήσει ή τελικά να σε σκοτώσει, γιατί δεν έχεις πολύ χρόνο ή γιατί πολλές φορές είναι δύσκολο να κάνεις και τις δύο δουλειές. Κλείνουμε σιγά σιγά, οπότε αν υπάρχει κάποια ερώτηση από το κοινό. Estamos concluyendo, entonces ahora por si hay preguntas desde el público. Τώρα είναι η ώρα να το θέσετε, γιατί έχει μείνει πολύ λίγος χρόνος, θα ξεκινήσει... Tenemos poco tiempo. A lo mejor Sara nos puede contar un poco más de esa novela que está escribiendo. No, porque... Ah, no. No. No, porque No, y ya cada está. vez que intento explicar aquello sobre lo que estoy escribiendo suena tan mal. Sí. O sea, empiezo a contarlo así animada y me voy, se me va yendo la energía. Dios mío, no, Ya no, no te mejor que no, apetece mejor que no. terminarla. Va sobre, efectivamente, va sobre el mundo del trabajo en la administración pública, en Ajá. concreto, y tiene que ver con una obsesión mía, que es la burocracia, que sobre esto he escrito un poco también, ¿no? Sí, Pero sí. es una novela, no es un ensayo, ni tiene... Es una novela contada desde el punto de vista de quien trabaja ahí dentro. Es un pequeño infierno. Ya, escribiste un ensayo precisamente que no me acuerdo muy bien por qué fue tan polémico, qué fue lo que pasó. Es que se me... no quiero expresar. Μισό. Ok, ok. Λοιπόν, η Πιλά ρώτησε αν θα μπορούσε η Σάρα να μας μιλήσει για το καινούριο μυθιστόρημα που γράφει αυτή τη στιγμή και η Σάρα απάντησε απλά όχι. Το ξανασκέφτηκε λίγο και μετά μας είπε ότι όχι, γιατί κάθε φορά που προσπαθεί να εξηγήσει το καινούριο μυθιστόρημα που γράφει, θα σε ακούγεται πάρα πολύ άσχημο. Ξεκινάω, λέει, πάντα με πάρα πολύ όρεξη και σιγά σιγά σβήνω. Και πάντως το μυθιστόρημα έχει να κάνει με τον κόσμο των ανθρώπων που εργάζονται στο δημόσιο και έχει να κάνει με μια δική μου αιμονή που είναι η γραφειοκρατία. Είναι όμως μυθιστόρημα, δεν είναι δοκίμιο και το μυθιστόρημα έχει την οπτική των εργαζομένων στην δημόσια διοίκηση. Okay. Hablo sobre esto, no fue polémico ese ensayo, vamos, un librito pequeño, se llama Silencio Administrativo. Silencio administrativo. Y no fue polémico en el sentido de que, quiero decir, que no pasó nada, que nadie estaba en contra de eso, pero nadie tampoco... Es un libro que está inspirado en un caso real de una mujer sin techo que conocí, pero no va sobre la pobreza, habla sobre la burocracia, que es cruel con todo el mundo, pero sobre todo con la gente que es más vulnerable, ¿no? Y lo que pasa es que es un libro que sigue sonando, por desgracia, que sigue vigente, que se está poniendo en escuelas de Derecho y en facultades de Derecho y de Trabajo Social y de 2018, estamos en 2024 y no ha cambiado nada. O sea, ya hubiera yo querido que el libro fuera polémico, que agitara algo. ¿No? Και επίσης η Πιλά ρώτησε για ένα δοκίμιο που έχει γράψει η Σάρα και το οποίο δημιούργησε έτσι αντικρουόμενα συναισθήματα στο κοινό. Το βιβλίο, το δοκίμενο ονομάζεται Silencio Administrativo, δεν έχει μεταφραστεί τώρα σε πολύ ελεύθερη μετάφραση. Διοικητική σιγή, κατά κάποιο τρόπο, η σιγή του δημοσίου τομέα. Κανείς, λέει, δεν ήταν κατά αυτού του βιβλίου. Το βιβλίο αυτό, η έμπνευση ήταν μια άστιγη γυναίκα την οποία πραγματικά γνώρισα. Δεν μιλάει όμως το βιβλίο για τη φτώχεια, αλλά κυρίως για τη γραφειοκρατία, η οποία είναι σκληρή με όλον τον κόσμο, αλλά περισσότερο με όσους είναι πιο ευάλωτοι. Και είναι ένα βιβλίο το οποίο ακόμα είναι αρκετά παρόν στην κοινωνία που ζούμε, διδάσκεται σε διάφορες σχολές, όπως για παράδειγμα στην νομική, και το έγραψα το 2018. Είμαστε στο 2024 και ακόμη δεν έχει αλλάξει τίποτα με αυτή την κατάσταση. Μακάρι τα πράγματα να ήταν αλλιώς. Silencio administrativo. Una pregunta. Cuando se pueda. No, yo quería explicar que el silencio administrativo es una figura jurídica para quien a lo mejor no lo capte, sobre todo es decir, el silencio administrativo se aplica cuando alguien hace una reclamación a la administración pública y la administración pública, una u otra, puede ser municipal, estatal o lo que sea, no responde. Entonces hay un momento en que se declara que hay silencio administrativo que puede ser positivo o negativo, pero en fin, eso es el silencio administrativo. Por eso es un título
muy chocante y muy eficaz, ¿no? Porque es como si coges un término jurídico y lo pones en un... O sea que eso, sí, pues si alguna persona no... Ya va eso, perdón, Juan, luego ahora viene Juan, pero dejemos a nuestra... Dejemos a nuestra maravillosa... Λοιπόν, στη λένε administrative αυτή η διοικητική σιγή, είναι ένας νομικός όρος που θα προσπαθήσω να εξηγήσω γιατί έχει να κάνει με την ισπανική πραγματικότητα, ίσως μπορούμε να κάνουμε και μια αναγωγή στην ελληνική. Είναι ο όρος αυτός που εφαρμόζεται όταν κάποιος παρουσιάζει μια προσφυγή, μια καταγγελία, μια προσφυγή στον δημόσιο τομέα και δεν λαμβάνει απάντηση, δεν αναλαμβάνεται καμία δράση. Αυτό μπορεί να είναι καλό, θετικό ή μπορεί να είναι αρνητικό. Είναι πάντως σιγή. Και έτσι είναι ένας τίτλος ο οποίος είναι σοκαριστικός αλλά και πολύ αποτελεσματικός. Yo quería preguntar una cosa, Sara. Tenéis que hacerle preguntas a Carlos también. Me la están poniendo fácil. Yo les dije. Bueno, porque todavía no he oído a Carlos, no puedo hacer la No, pregunta, no, pero era sobre la novela de Amor, que la leí hace unos 3 años. Cuando lo estaba leyendo, el ambiente que me... De repente hubo una relación con una primera película de Isabel Cochet, Cosas que nunca te dije. Y cuando me enteré o leí que iba a hacer la adaptación al cine de tu novela, no me sorprendió. ¿Cómo se puso en contacto contigo Isabel Cochet? ¿Cómo se puso en contacto? Sí. Okay. Θέλω να ρωτήσω για το βιβλίο της Σάρα «Ένας έρωτας». Το διάβασα πριν 3 χρόνια και κατάλαβα ότι υπήρχε σχέση με την ταινία «Cosas que nunca te dije». Και αυτό με εξέπληξε και θέλω να σε ρωτήσω, μάλλον συγγνώμη, όταν είδα ότι το βιβλίο σου «Ένας έρωτας» θα γινόταν ταινία στη μεγάλη οθόνη, δεν με εξέπληξε. Και ήθελα να σε ρωτήσω πώς η σκηνοθέτης ή ο σκηνοθέτης της Mujer, σκηνοθέτης, ήρθε σε επαφή μαζί σου για την ταινία. Yo no la conocía a ella de nada, ¿no? No, esto fue a través de la editorial. Esto, todo lo que tiene que ver con los derechos de traducción o de adaptación audiovisual de un libro, normalmente no lo lleva el propio autor. Entonces fue a través de la editorial y, bueno, lógicamente la autora en este caso tiene la posibilidad de decir si le parece bien o no, me pareció bien y ya está, fue así de burocrático también. Juan, perdón. Δεν γνώριζα την σκηνοθετρία από πριν. Αυτά τα πράγματα συνήθως γίνονται μέσω του εκδοτικού οίκου. Τα δικαιώματα που έχουν να κάνουν με την προσαρμογή στη μεγάλη οθόνη ή με τη μετάφραση δεν είναι στη σφαίρα του συγγραφέα, συγγραφέα. Το μόνο που μπορεί να πει η συγγραφέα σε αυτή την περίπτωση είναι αν της φαίνεται καλή ιδέα ή κακή ιδέα. Εγώ είπα ότι μου φαίνεται καλή ιδέα και κάπως έτσι εξελίχθηκε το πράγμα. Ήταν αρκετά γραφειοκρατικό και αυτό. Pero ella nunca te comentó el por qué le interesó la novela. Δεν σου είπε ποτέ σκηνοθέτητα γιατί ενδιαφέρθηκε για το μυθιστόρημά σου? Bueno, claro, sí. Luego ya la he conocido y hemos hablado mucho y bueno, ella, no sé, le gustó, no sé, le gustó y quería, los veía como que ahí había una película posible y quería hacerla. Tiene gracia porque ella había hecho la adaptación de una novela de Penélope Fitzgerald, La librería, y lo pasó muy mal, dice ella. Y se juró que nunca más haría una adaptación de una novela, y mucho menos si la autora estaba viva. Y llegó a decir en algún sitio, estoy planeando matar a Sara Mesa, porque ella tenía bastante, bueno, prevención de que a mí, no por mí, sino por cualquier autor o autora de un libro, siempre la prevención de le gustará o no le gustará, ¿no? Ναι, μετά την γνώρισα και απλά μιλήσαμε αρκετά και απλά της είχε αρέσει το βιβλίο. Είναι τόσο απλό και φαντάστηκε ότι υπήρχε δυνατότητα να γίνει μια καλή ταινία. Το αστείο με αυτό το περιστατικό είναι ότι είχε κάνει επίσης την προσαρμογή στη μεγάλη οθόνη του μυθιστορήματος La Librería της Penélope Fitzgerald και δεν πέρασε καθόλου καλά μαζί της, γιατί πάντα υπάρχει αυτή η αγωνία αν στη συγγραφέα θα αρέσει ή όχι το αποτέλεσμα που βλέπει στην οθόνη. Eπομένως έλεγε ότι σκεφτόταν ότι ίσως θα πρέπει να με δολοφονήσει για να μην έχει αυτό το άγχος. Sí, me he dado cuenta que he contado la anécdota mal. Quien hizo la de Penélope Fitzgerald, pero hizo una adaptación del libro de Phyllis Roth, que sí que estaba vivo, porque Penélope Fitzgerald estaba muerta. De Phyllis Roth, ok, por eso yo no sí, no, pero que lo he dicho yo mal. Okay. Entonces decía, bueno, pues solamente de autores muertos. Penélope Fitzgerald, vale, Sara Mesa, la matamos. Κάνω λοιπόν και εγώ τη διευκρίνηση ότι έλεγε ότι δεν θα ξανά κάνω ποτέ
προσαρμογή μυθιστορήματος στη μεγάλη οθόνη, μυθιστορήματος ζωντανού ακόμα συγγραφέα ή συγγραφέας, ή ζωντανή συγγραφέα. Επομένως είπε ότι ναι, της Πενέλοπη Φίτσεραλντ θα το κάνω, γιατί δεν ζει, αλλά της Σάρα Μέσα όχι, εκτός και μόνο αν τη σκοτώσω. Sí, a mí me gustaría mucho destacar algo que ocurre en este festival, en este encuentro y en otros que desde hace algún tiempo proliferan tanto en España como en América Latina y que es extremadamente saludable para la literatura en lengua española, porque al menos en la época de Pilar y mía, Pilar es mucho más joven que yo, pero bueno, los escritores españoles se reunían con los escritores españoles y los escritores latinoamericanos se reunían con los escritores latinoamericanos y de ahí salía nada, es decir, de relación, ¿no? Como es lógico, porque... Y ahora, cada vez más, esas reuniones se hacen con los españoles y los latinoamericanos a la vez. Lo que me gustaría es que ustedes digan de la literatura del otro lado, qué es lo que más les ha interesado o les ha influido o les ha llamado la atención y hasta qué punto ustedes observan esto que yo estoy diciendo como algo positivo o como algo en embrión o como lo vean ustedes, ¿no? Και με αυτό κλείνουμε y con eso terminamos, que ya ha pasado la hora, así que... Ωραία. No pasa nada. Λοιπόν, Es a las Pero- 6:30 el próximo Me acto. hubiera encantado La cara que ha puesto. ¿Quién trae la intérprete Sí, tiene Tini ha que puesto hacer? una cara de no pasa nada. Sí, ¿qué pasa? Miguel, el próximo empieza a las 6:30, no tenemos tanta prisa. 10 minutos o así, sí, bien. Vale, pero Perfecto. θα ήθελα να σημειώσω κάτι το οποίο συμβαίνει τελευταία με φεστιβάλ όπως το ΛΕΑ και άλλα τα οποία ανθίζουν στη Λατινική Αμερική αλλά και στην Ισπανία και βρίσκω ότι είναι κάτι πολύ υγιές για την λογοτεχνία αλλά και για την ισπανική γλώσσα. Τουλάχιστον στη δική μου εποχή και της Πιλάρ, η Πιλάρ ξέρει καλύτερα γι' αυτό, οι Ισπανοί συγγραφείς συναντιόντουσαν μόνο με Ισπανούς συγγραφείς και οι συγγραφείς από τη Λατινική Αμερική μόνο με συγγραφείς από τη Λατινική Αμερική. Επομένως, από αυτές τις συναντήσεις δεν έβγαινε τίποτα καινούριο. Τώρα βλέπουμε ότι υπάρχουν συναντήσεις συγγραφέων από την Ισπανία και τη Λατινική Αμερική που συμβαίνουν ταυτόχρονα. Και θα ήθελα να μας πείτε, βρίσκετε κάποιο ενδιαφέρον σε αυτό που συμβαίνει, σας κάνει κάτι εντύπωση, πώς το βλέπετε, θεωρείτε ότι είναι κάτι θετικό? Sí, bueno, justo, gracias Juan por el comentario, porque justo ayer cuando estaba hablando con Marta Sanz empecé la charla diciendo, qué chévere que estemos en conversación un latinoamericano y en este caso una española en vez de eso de los latinoamericanos acá, los españoles allá. Y en mi caso me gustaría hablar un poco de hecho del catálogo de Anagrama, porque es como hay como algo chévere ahí como de familia. Yo recuerdo, por ejemplo, cuando me dijeron que mi primera novela iba a salir en ese catálogo, inmediatamente empecé a leer, ¿verdad? Recuerdo 4x4 y hasta el día de hoy siento de que es un espacio, sobre todo el catálogo de narrativas hispánicas, en donde sí los latinoamericanos leen a los españoles leen a los latinoamericanos y se produce entonces una especie como de poética transatlántica que es mucho más interesante que simplemente esa forma de pensar literatura. Es, no, los españoles van a ser siempre realistas y los latinoamericanos van a ser realismo mágico, ¿verdad? Yo creo que esa porosidad que ocurre dentro de catálogos o de espacios como estos festivales, como realmente, sí, como acaban moviendo la literatura en otras direcciones. Ευχαριστώ πολύ, Χουάν, για αυτή την ερώτηση, γιατί συμπτωματικά χθες συζητούσαμε με την Μάρτα Σάνθε και σκεφτόμουν ότι τι ωραία είναι να βρισκόμαστε σε αυτή τη συνάντηση ένας συγγραφέας από τη Λατινική Αμερική και μία συγγραφέας από την Ισπανία, αντί να παρουσιάζουμε ξεχωριστά οι Λατινοαμερικάνοι και ξεχωριστά οι Ισπανοί. Και με έκανε να σκεφτώ αμέσως την λίστα του εκδοτικού οίκου Αναγράμμα, που είναι σαν μια οικογένεια, είναι ένας χώρος στον οποίο νιώθω πολύ κοντά. Θυμάμαι όταν μου είπαν ότι θα δημοσίευαν το δικό μου βιβλίο και θυμάμαι να διαβάζω τη λίστα και να διαβάζω
διαβάζω το βιβλίο 4x4 για παράδειγμα, και έχει δημιουργηθεί πραγματικά ένας χώρος όπου οι Ισπανοί διαβάζουν Λατινοαμερικάνους συγγραφείς και το αντίστροφο, επομένως σιγά σιγά δημιουργείται ένα είδος διατλαντικής ποίησης με αυτόν τον τρόπο. Δεν έχουμε πια τον ξεκάθαρο διαχωρισμό και αποκλειστικό διαχωρισμό ότι η Λατινική Αμερική είναι του μαγικού ρεαλισμού και η Ισπανία είναι μόνο του ρεαλισμού. Και αυτά τα πράγματα κινούν όντως την λογοτεχνία και την κατευθύνουν προς καινούργια μονοπάτια. Una pregunta a ti. ¿Cómo has traducido chévere? Πολύ καλό. Πολύ καλό, muy bueno, muy bueno. Πολύ καλό. Caló, muy bueno, como muy bonito, muy Πολύ καλό. Está muy bien, está muy bien. Pero son un poco más shocking. Sí, hombre. Πολύ καλό. Con... Oye, pero eso tienes que patentarlo, ¿eh? Uno aprende mucho de uno mismo mirando las notas, porque me he dado cuenta que yo siempre hablo con sonrisas. Es como entenderse, es como ir al analista. Οι σημειώσεις μου είναι σαν να πηγαίνει στην ψυχολόγο κανείς, γιατί επειδή πάντα λέει ότι χαίρεται πάρα πολύ, εγώ βάζω φατσούλες, τις βλέπει. Και ναι, y aquí estás muy sorprendido. Sí, siempre son emociones. Carita triste, carita alegre. Πάντα το περιγράφω, λέει, με φατσούλες, στεναχωρημένος, έκπληκτος, χαρούμενος. Sara, ¿no? Sí, bueno, estoy muy de acuerdo con lo que ha dicho Carlos, también con la perspectiva de Juan respecto a los festivales, aunque he de decir que yo voy a muy pocos festivales, pero creo que seguro que aportan. Este es un ejemplo, de hecho, este festival con el que estoy muy sorprendida para bien. Pero esencialmente tenemos que leernos unos a otros y eso también es voluntad nuestra y también política editorial, que han nombrado Anagrama, es nuestra editorial, la compartimos y coincido contigo, no es por hacer tampoco promoción de lo nuestro, ¿no? Pero sabemos que hay muchas editoriales, o sea, no, creo que no se produce el flujo que debiera. Y luego ya personalmente referido a mí, yo no sé cuánto de políticamente correcto va a ser esto, pero como es subjetivo, yo diré que a mí me parece la literatura latinoamericana, lo ha sido en mi formación como lectora y lo sigue siendo para mí mucho más estimulante, rica y innovadora, variada. A ver, soy más también que la española. Por supuesto que hay autores españoles que me gustan y leo, ¿no? Pero yo necesito ese estímulo, ¿no? de libros escritos en mi propia lengua, con otras variantes, que me parecen, sinceramente, me parecen de otro nivel. Tendríamos que aplaudirle. Bueno, no es mi opinión. Pero es que América Latina necesita una reivindicación que nunca se ha hecho en España. España ha pasado de la culpa de saber que no ni siquiera recibió bien a Borges, ni a Cabrera Infante, ni a nadie, a que ahora parezca normal recibir a unos cuantos. Es decir, España todavía no se ha enterado de que la literatura latinoamericana es una literatura de una potencia extraordinaria, que ha dicho Sara, que tiene toda la razón, y me alegro que sea una autora española. Ana, en España hay muy buenos libros. Un momentito porque... Perdón, me entremetí. Πολύκαλο. Chévere. Mucha. Πολύ καλό. Ξεκινάμε λοιπόν με την απάντηση της Σάρα, να θυμίσω που έχουμε μείνει. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό που λες και με την οπτική του Χουάν για τα τόσα φεστιβάλ σαν αυτό που υπάρχουν, αν και εγώ οφείλω να ομολογήσω ότι δεν πηγαίνω σε πολλά φεστιβάλ. Ναι, πιστεύω ότι συνεισφέρουν στη διάδοση της λογοτεχνίας και το φεστιβάλ Λέα είναι ένα παράδειγμα για το πώς να το κάνεις αυτό. Νομίζω ότι πρέπει να διαβάζουμε οι μεν τους δε. Και αυτό μέσα από την πολιτική επίσης που έχουν οι εκδοτικοί μας οίκοι, όπως ο Δυτικός Οίκος Αναγράμμα. Και παρόλα αυτά πιστεύω ότι η ροή δεν είναι τόσο ικανοποιητική όσο θα έπρεπε να είναι, η ροή της ανάγνωσης. Και θα πω κάτι το οποίο ίσως να μην είναι πολιτικώς ορθό, αλλά παρόλα αυτά είναι ειλικρινές. Εγώ πιστεύω ότι η λογοτεχνία της Λατινικής Αμερικής προσφέρει πολλά περισσότερα ερεθίσματα, είναι πολύ πιο πλούσια, καινοτόμα και έχει μεγαλύτερη ποικιλία σε σχέση με τη λογοτεχνία της Ισπανίας. Εγώ προσωπικά χρειάζομαι τέτοιου είδους ερεθίσματα που είναι γραμμένα στη δική μου γλώσσα, στη μητρική μου. Και νομίζω ότι η λογοτεχνία της Λατινικής Αμερικής είναι άλλου επίπεδου. Και το σχόλιο
του Χουάν είναι ότι η λογοτεχνία της Λατινικής Αμερικής ποτέ δεν έτυχε της αναγνώρισης που της άξιζε στην Ισπανία και οι Ισπανοί ξαφνικά πέρασαν από την ενοχή που είχαν ότι ποτέ δεν υποδέχθηκαν καλά ούτε τον Ινφάντε, ούτε τον Μπόρχες, ούτε κανέναν στην τωρινή κατάσταση που υποδέχονται πάρα πολλούς συγγραφείς. Και νομίζω ότι πρέπει η Ισπανία να καταλάβει, αν δεν το έχει κάνει ακόμα, τις δυνατότητες που έχει η λογοτεχνία της Λατινικής Αμερικής. Me parece que No, ibas a no, hacer- ya mejor. Pues muchas gracias por venir.